Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Mail, dan pada kesempatan kali ini kita akan mencoba memulai season baru dari anime Kimetsu no Yaiba, yang dimana sebenarnya aku udah pernah nonton sih beberapa season dari Kimetsu no Yaiba, dan sekarang udah keluar seasonnya, kalau tidak salah season keempat atau season kelima gitu. Cuman saya belum lihat season terakhir, dan ya daripada kita langsung lompat ke season terakhir, kan ada baiknya kita mencoba melangkah dari season yang awal. Jadi tanpa berlama-lama di opening, langsung aja kita lihat episode pertama dari anime Kimetsu no Yaiba. Let's go. Ntar aku, karena udah saking lamanya kali aku nggak lihat rewatch anime awal-awalnya, makanya aku udah mulai lupa cuy beberapa event detailnya. Tapi kita lihat aja dah. Sebenarnya aku mau spoiler, tapi aku udah tahu sih, cuman mau spoiler tapi bagi penonton yang baru mungkin ya. Tidak boleh spoiler guys, tidak boleh spoiler. Harus. Wow, musim dingin. Tanjiro? Ibu si Tanjiro jual arang. Oh iya, kalau di musim-musim dingin, kalau sekarang udah ada nggak ya, kalau misalnya di kota-kota, bukan kota sih, kayak negara-negara bersalju gitu yang jual-jualan arang? Emang masih ada guys? Saya tidak mengetahui. Kalau teman-teman ada yang tahu boleh komen dah. Aha. ありがとな花子でも今日はお留守番だしげるもその代わりうまいもんいっぱい買ってくるから Yeay, Tanjiro kakak yang baik. もう帰ったら本読んでやるからな一緒にやると思ったのにさ Adiknya Sundere. なんだよ急に竹にテルテラ うるせえよしだからやめろって Sangat happy ya sepertinya. 早く帰ってきてね Alamak. 気をつけてねお兄ちねずこ Nezuko ya? Oh iya deh. ゃんロクタを寝かしつけてたんだお父さんが死んじゃって寂しいのよね Oh ini timelinenya baru ini ya? ついて回るようになった Si bapaknya Tanjiro baru mati kah atau udah lama nih? Aku nggak tahu dah. 生活は楽じゃないけど幸せだなでも人生には空模様があるからな Aha. 移ろって動いていくずっと晴れ続けることはないしずっと雪が降り続けることもない Mhm. そして幸せが壊れる時にはいつも血の匂いがする Alamak, tercium bau darah. 炭はどうだ足りてるか Oh jual arang, jual arang. おい、炭治 Oh 郎 dia jualnya kayak perorangan gitu ya? 炭を売ってくれ。 Oh iya bener. この Ya kayak apa namanya, penjual arang keliling. Oh, kirain kayak dia buka toko gitu kan. Siapa tahu aja kan. あ、炭治郎超早かった。 Kenapa? 皿を割った犯人にされてんだよ俺。助けてくれよ。書いてくれ。 Ah iya, aku baru ingat anjir, kan udah lama udah nonton animenya. Tanjiro punya ini ya, 匂いがする kemampuan bau apa, nyium bauan ya, bau-bauan ya. なの俺じゃないって言っただろ。炭治郎、ちょっと荷物運ぶの手伝ってくれ。 Anjay. Jadi babu masyarakat, Cok, Tanjiro. こら炭治郎、 Aha. おめえ山に帰るつもりか。危ねえからやめろ。俺は鼻が利くから平気だようちに止めてやる。来い、戻れ。でもいいから来い。鬼が出るぞ。 Iblis akan muncul. Oke, sudah mulai cuy. Sedikit misterinya sudah mulai keluar. なあ三郎じいさん Mhm. 鬼ってどんなだ Oh, di sini si Tanjiro belum pernah ketemu ya? 人食い鬼は日が暮れるとうろつき出す。 Oke. Iblis pemakan manusia. だから夜歩き回るもんじゃねえ。食ったら寝ろ。明日早起きして帰りゃいい。鬼は家の中には入ってこないのか。いや Aha.
入ってくる。 Bisa dobrak masuk mereka. じゃあみんな鬼に食われちまう。だから鬼狩り様が鬼を切ってくれる。 Onigari, ada yang memburu. Oh he. 明かり消すぞ。もう寝ろ。三郎じいさん家族を亡くして一人暮らしだから Oh. 寂しいんだろうな。今度弟たちを連れてくるから怖がらなくても鬼なんかいないよ。 No, jangan berpikir seperti itu. でもそういえばうちのおばあちゃんも死ぬ前に同じことを言ってたな。 Neneknya juga bilang seperti begitu. Berarti memang ada lah. 幸せが壊れる時にはいつも No, tercium bau darah. No, ndak dia lanjutin sentence-nya, kalimatnya. Tuh dilanjutin. Alamak, langsung darah. ネズコどうしたどうしたんだ何があった Alamak. 花子竹雄茂ネズコロクタ Anjir, walaupun aku tahu kayak tetep merinding aku, cok. Anjir. まだぬくもりがある Oh, Nezuko, iya iya iya. 見せれば助かるかもしれない。なんでこんなことになったんだ。クマか。冬眠できなかったクマが出たのか。 Bukan. Bukan. 死なせないからな。 Itu gerak tuh. 絶対助ける。兄ちゃんが助けてやる。しまった。うわー助かった。 雪で滑ったのも雪だけど。 Nezuko. ネズコ大丈夫か。歩かなくていい。俺が町まで運んでやるから。 Oh, Nezuko ngamuk, cok. Ada hell. 三郎じいさんの言葉を今思い出した。ネズコが人食い鬼。いや違う、ネズコは人間だ。生まれた時から。だけど匂いがいつものネズコじゃなくなってる。でもあれはネズコがやったんじゃない。ロクタをかばうように倒れていたし、口や手に血はついていなかった。そしてもう一つ、もう一つの匂いが。体が大きくなった。力も強くなっていく。俺がよその家でぬくぬくと寝ていた間、みんなあんなむごいことに。 Oh. あったろ、苦しかったろ。助けてやれなくてごめんな。せめて禰豆子だけは何とかしてやりたい。すごい力だ。 Anjir. 禰豆子、頑張れ禰豆子。こらえろ、頑張ってくれ。鬼になんかなるな。しっかりするんだ。頑張れ。 Lawan. Lawan. Anjir. Ih, wow. Pelanjang bercopot itu. 刀。なぜかばう。妹だ。俺の妹なんだ。禰豆子。それが妹か。 No. Lah hilang.
Oh, tangkap tuh. 禰豆子動くな。俺の仕事は鬼を切ることだ。 もちろんお前の妹の首も跳ねる。待ってくれ。禰豆子は誰も殺してない。俺の家にはもう一つ嗅いだことのない誰かの匂いがした。みんなを殺すのは多分そいつだ。禰豆子は違うんだ。どうして今そうなったかわからないけど。簡単な話だ。傷口に鬼の血を浴びたから鬼になった。人食い鬼はそうやって増える。禰豆子は人を食ったりしない。よくもまあ、今しがた己が食われそうになっておいて。違う。俺のことはちゃんと分かってるはずだ。 Nah, sempat berhenti tadi soalnya. 誰も傷つけさせない。きっと禰豆子を人間に戻す。絶対に直します。治らない。鬼になったら人間に戻ることはない。探す。必ず方法を見つけるから殺さないでくれ。家族を殺したやつを見つけ出すから俺が全部ちゃんとするから。だからやめてくれ。もうこれ以上俺から奪うのはやめてください。どうか妹を殺さないでください。お願いします。お願いします。 Oh, sedih. Anjir. Padahal aku sudah pernah lihat ya dulu. Masih kerasa cowok anjir. 殺与奪の剣を他人に握らせるな。妹を治す方法は鬼なら知ってるかもしれない。だが鬼どもがお前の意志や願いを尊重してくれると思うなよ。当然俺もお前を尊重しない。それが現実だ。なぜさっきお前は妹に覆いかぶさった。あんなことで守ったつもりか。なぜ斧を振らなかった。なぜ俺に背中を見せた。そのしくじりで妹を取られている。お前ごと妹を口出しにしてもよかったんだぞ。泣くな。絶望するな。そんなのは今することじゃない。お前が打ちのめされてるのは分かってる。家族を殺され妹は鬼になり辛いだろう。叫び出したいだろう。分かるよ。俺があと半日早く来ていればお前の家族は死んでなかったかもしれない。しかし時を巻いて戻す術 Kalau udah terlanjur mau dia apa ya? これ許せないという強く純粋な怒りは手足を動かすための揺るぎない原動力になる。 Oke. Oke. Tanjiro melawan balik coy. 感情に任せた単純な攻撃。愚か。斧はどこだ。 Di atas. 木の陰に隠れる直前、こちらに石を投げ、と同時に上へ斧を投げた。丸腰であるのを悟られないよう振りかぶった体勢で手元を隠す。俺に勝てないのが分かっていたからだ。自分が切られた後で俺を倒そうとしたこいつは。 Pas. しまった。クワレイ。 禰豆子は禰豆子は違うんだ。人を食ったりしない。同じようなことを言って鬼に食われた奴がいた。飢餓状態になっている鬼は親でも兄弟でも殺して食べる。栄養価が高いからだ。今までそういう場面を山ほど見てきた。この娘は怪我を負わされており、それを治すために力を消費している。鬼に変わる時もかなり体力を消費するはずだから、間違いなく今は重度の飢餓状態。一刻も早く人の血肉を食らいたかっただろうに。守る動作、俺に対する威嚇。
何か違うのかもしれない。 Kak. Kak. Langsung pingsan itu mah. Anjir. Lebih banyak diam kecuali nonton ini. Aduh. Oh, udah dipasangin bambu ya? 起きたか。さぎり山のふもとに住んでいる鱗滝左近寺という老人を訪ねろ。富岡義勇に言われてきたと言え。今は日が差していないから大丈夫なようだが、妹を太陽のもとに連れ出すなよ。 Hah. 行くぞ。 Dan perjalanan Tanjiro serta Nezuko dimulai. Let's go. Dan ya, untuk episode pertama seperti itulah ya. Kita baru lihat sinopsis atau awal mula cerita dari si Tanjiro dengan juga si Nezuko, di mana dia si Tanjiro itu sayangnya keluarganya dibablasin semua sama iblis, dan yang tersisa adalah sisa si Nezuko adiknya. Dan dia ketemu sama siapa tadi itu? Tomioka Gyu ya, Tomioka Gyu, di mana dia menyarankan dirinya mereka berdua untuk pergi ke kakek apa lagi itu namanya? Saburo kah tadi? Yang nama kakeknya itu aku lupa. Di suatu gunung, entah mungkin disuruh berlatih atau apa kayaknya. Kan aku udah pernah lihat ya. Dia kayaknya bakal disuruh berlatih buat menjadi pendekar yang lebih bagus. Jadi oke lah teman-teman, mungkin sampai di situ dulu untuk episode kali ini. Jika teman-teman suka dengan reaction seperti ini, silahkan teman-teman like, komen, dan subscribe apabila sudah. Silahkan teman-teman nyalakan lonceng notifikasinya agar selalu mendapatkan update terbaru dari saya. Terima kasih telah menonton. See you next time and dadah.